สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ le naˍ, a lo chi teˇ ceuˬ sa taˇ bvuhˬ jaˇ ve lehˬ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ sa taˇ bvuhˬ jaˇ ve lehˬ, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e k'oˆ laˇ shaˍ leh, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn teˇ paˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Chi ve teˇ na gaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ paoˇ laˇ ceˇ le, law naˍ ve ceˇ, chi ve teˇ na gaˇ ve ceˇ mehˍ. Eˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ g'a veu laˇ oˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Loꞈ la gaˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve sa taˇ le, yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon naˉ le, hpu cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˍ le. Teˇ ha pa ve a suhˍ meuˬ awˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, ha pa hpawˇ le. Hk'e te leh, ธนาคาร hk'aw hpu haꞈ shaˉ ve 500 baꞈ cawˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le, 500 baꞈ. 3 ha pa maˇ chi ha pa taˍ shawˍ laꞈ ve ceˇ mehˍ. Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ le, 30 nyi hk'awꞈ nawˉ cawˬ laˬ ve law k'o lehˬ le, 500 baꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve cawˬ a laˇ k'o lehˬ maˇ g'a ceˇ le, maˇ g'a ceˇ mehˍ. 500 baꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 500 baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o lehˬ g'a tuˬ yoˬ le, g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ve awˬ lawn kaꞈ le yaꞈ nyi สภา le ผู้แทนราษฎร le mvuhˇ awˬ อาคารรัฐสภา awˬ naˉ le, สภาผู้แทนราษฎร kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le mvuhˇ awˬ hpaw daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ awˬ อาคารรัฐสภา awˬ hk'aw lo le สส สว teˇ hpaˍ le mui a leh jeˬ daꞈ ve naˉ yaꞈ nyi. Hk'e te leh, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี le Paetongtarn Shinawatra le yawˇ kaꞈ naˆ hk'aoˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi le g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. นายก ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี kaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. G'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10,000 baꞈ ve naˉ le, 10,000 baꞈ ve. Hk'e k'o, teˇ hkui awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le g'a gu heh-a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chaw kaꞈ hpoˆ te maˇ jaˇ laˇ k'o le, cehˬ nuˇ cehˬ k'a k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ kaꞈ gu heh-a ve law k'o daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hpu g'a tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ le. Hpu g'a tuˬ ve, hpu yuˬ tawˆ g'a tuˬ ve naˉ le, baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo keu laˇ leh mawˇ pa caˇ ve aꞈ kehˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ oˇ keu laˇ ve, hpu baꞈ beuꞈ tawˆ la g'a ve le, chi teˇ hpaˍ เปอร์เซ็นต์ a ciˉ cawˬ maˇ law ceˇ. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le, haˉ chehˇ piˇ-a heꞈ le, hk'aˬ hk'e g'a te-a cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh awˬ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ le baꞈ hk'oˆ cawˬ teˇ moˍ htaꞈ, baꞈ hk'oˆ cawˬ teˇ moˍ htaꞈ hpu baꞈ 10,000 baꞈ ve chi keu laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui baꞈ hk'oˆ cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca yuˬ e tuˬ ve le, hpu hk'aˬ hk'e te loꞈ la tuˬ ve, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chaw paˆ htaꞈ haꞈ chehˇ piˇ-a heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a shuˇ tuˬ le. 10,000 baꞈ ve kaꞈ kanˉ te teˇ ha pa pa gaˬ la yoˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ ha pa kanˉ te 10,000 baꞈ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o le, kanˉ te ve 10,000 hpaˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ shu jiˬ shawˍ yuˬ-a laˇ k'o le, awˬ hinˉ cehˬ leuˉ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ 10,000 piˇ laˇ k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve naˉ, 10,000 baꞈ k'o naˉ le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Hk'e k'o le, sa taˇ lawˬ na mehˍ. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ chawˇ awˬ paˇ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ a ciˉ chehˇ piˇ-a haˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ve ceˇ. A loˇ mawˬ paˍ k'o mawˬ ve, maˇ mawˬ paˍ k'o e maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ peuˬ chehˇ piˇ-a haˍ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ paˇ pehˬ piˇ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh awˬ, hpu teˇ g'aˇ 10,000 baꞈ g'a tuˬ ve chi maˇ g'a ce-a tuˬ naˉ le, g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le g'a k'ai tuˬ awˬ pon, a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o, a chi teˇ hkui bvuhꞈ taˆ a laˇ mehˍ, โทรศัพท์ taˇ te-a laˇ le. Tawˇ yaw chehˇ k'o โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook fan page ให้ Laˇ hu yaˇ hpawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui leh le na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o le, na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o naˉ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, shaˍ ve hk'e le hk'awꞈ laˇ mehˍ, maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ law k'o ca k'awꞈ ca-e shaˍ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hpaˍ k'o loꞈ la leh kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ naˉ le hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ธนาคาร awˬ kaˍ awˬ nyu ve kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ sa taˇ ca k'awꞈ ca-e ve naˉ le, sa taˇ ca k'awꞈ ca-e ve le, a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Sa taˇ ca veu laˇ-oˬ mehˍ. Le tawˇ pa haˉ te leh awˬ, hpu 10,000 baꞈ ve chaw baꞈ hk'o co hk'aw keu laˇ ve law k'o le, hpu hk'aˬ hk'e te loꞈ la tuˬ ve le, hk'e te leh ngaˬ hui hpu hk'aˬ hk'e g'a te yuˬ tuˬ ve naˉ le. K'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ ca veu laˇ oˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ. Hk'e k'o, awˬ bon te leh le awˬ chawˇ paˆ kaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ a laˇ. Hpu teˇ meunˍ baꞈ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ g'a ce yaˇ tuˬ naˉ le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui suhˉ awˬ shu piˇ laˇ yoˬ k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, kiꞈ mvuhˇ kiꞈ tsuhˇ te k'o le chaw kaꞈ chaw yaˇ chaw aˬ ma kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ htaˇ k'o, a lo chaw yaˇ chi kiꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ e htaˇ law k'o, awˬ yanˇ lawˬ cawˬ maw a heꞈ a yehˇ te a yehˇ te a k'oˆ ve naˉ. Aˬ mvuhˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, cehˬ nuˇ cehˬ k'a k'ai ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le maˇ gaˬ laˇ heꞈ htaˇ kaꞈ gu hehˇ a ve lehˬ daꞈ jaˇ le, hk'aˬ hpawˇ piˇ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ naˉ. Chi teˇ hkui k'o, sa taˇ hpaw piˇ a nyi le, TikTok paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ, Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hpawˇ kaꞈ a lo hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn teˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ paoˇ laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn teˇ paoˇ laˇ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ piˇ ve naˉ ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, cu ca leh awˬ sa taˇ ca veu ca veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Taˇ dawˇ haˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh na ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le maˇ ce aˉ mehˍ, maˇ ce aˉ mehˍ. Le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a heꞈ law le, baꞈ hk'o co cawˬ ve teˇ hpaˍ mehˍ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน awˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh dawˇ haˍ caꞈ nyiˇ kaꞈ k'e k'o maˇ g'a la naˍ k'oˆ leh le, k'awꞈ na laˇ ve le. Yaꞈ piˇ ceˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo nawˬ ลงทะเบียน awˬ kaꞈ naˉ le, baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ ma te le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ peu teˇ moˍ g'a tuˬ ve chaw, baꞈ hk'o co cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ piˇ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve yaꞈ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te a cawˇ ve naˉ le. Baꞈ hk'o co maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ a haˍ le. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Nawˬ ve Facebook paˇ awˬ suhˍ chehˇ peuˬ g'a laˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, YouTube chi teˇ hpaˍ law k'o naˉ, oˇ ve te k'oˆ ma yawˇ maˇ สมัคร law k'o le, YouTube chi kaꞈ account maˇ cawˬ ve law k'o, กดไลค์ maˇ heˆ kaꞈ le กดถูกใจ กดแชร์ kaꞈ te maˇ g'a law k'oˆ ma le. Chi hk'e cawˬ ve law mehˍ. မင်္ဂလာပါ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Yaꞈ shawˉ k'o, mvuhˇ yeˬ taˍ laˬ ve le, taˇ vaˇ k'oˆ e mvuhˇ cha tsuhˆ ve ceˇ le. Mvuhˇ hpaˍ yaꞈ hpawˇ mvuhˇ shawˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve taˇ vaˇ k'oˆ e mvuhˇ cha tsuhˆ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve ceˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ. Haˍ g'awˇ paˍ k'o haˍ g'awˇ ve yoˬ le. G'a caˇ paˍ k'o e g'a caˇ ve le. A shu yawˇ bon yawˇ te taˍ ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve mehˍ. Nawˬ awˬ bon chi maˇ heˆ te leh le, awˬ bon choˉ ma ma heuˆ a k'oˆ ve awˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'aˬ ma e te k'o oˇ hk'e maˇ e g'a ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ bon chi te leh le, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ law k'o chiˉ ma ma heuˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e awˬ shu awˬ bon te maˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ hawˍ naˉ. A e leh, a e leh a, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ meh chehˇ tawˆ awˬ dawˇ ve ngaˬ paˇ awˬ k'awꞈ a g'a chehˇ heꞈ law le. Facebook paˇ awˬ mawˬ le naˍ, ngaˬ k'o ca mawˬ heꞈ k'oˆ ma. YouTube paˇ awˬ toˉ k'o mawˬ mehˍ le. Ngaˬ haˍ g'a hpaˆ taˆ la awˬ lawn YouTube paˇ awˬ ve, Facebook paˇ awˬ ve mawˬ le naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Facebook paˇ awˬ ve a, mawˬ leh a, mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Le mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ ve a, mawˬ k'o mawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ le. OK, Facebook paˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ ca mawˬ le. Teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn Vaiˇ jaˇ neˬ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˆ. Na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o naˉ, maˇ cawˬ ve law k'o, ngaˬ paoˇ la ve aꞈ naꞈ naˉ le. Mawˬ ceˇ le, mawˬ ceˇ le. OK, ngaˬ kaꞈ mawˬ teˇ pawˆ lehˬ teˇ hinˉ nyiˇ ha g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Facebook paˇ-oˬ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ k'o maˇ mawˬ ve, teˇ hkui mawˬ mehˍ le, mawˬ mehˍ. Comment kaꞈ taˆ la maˇ-oˬ law le. OK, ngaˬ ceh maˇ mawˬ law, nawˬ hui mawˬ ve hkawˇ a sheh kaꞈ mawˬ mehˍ ceˇ le. Mawˬ ceˇ, mawˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ. เห็นชัดมากเลย ceˇ yoˬ le, paˍ tcuh suhˍ k'aꞈ nyiˇ suhˍ tawˆ-a ve kaꞈ mawˬ laˇ. Mawˬ-a ve cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. OK, loꞈ la maˇ-oˬ law teˇ pawˆ lehˬ. Eˬ le, taˍ k'ai yoˬ mehˍ. OK, taˍ k'ai yoˬ le. Teˇ geh taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh bon g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi, yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, Facebook fan page hpawˇ law k'o, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ naˉ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawˉ peu teˇ law le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn awˬ lawˉ k'oˆ k'ai shaˍ teˇ hkui leuˉ aˉ la le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ co maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ lehˬ. Hk'e k'o, awˬ lawˉ peu teˇ law le ngaˬ teˇ haˉ le le kaꞈ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn awˬ lawˉ peu yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ haˉ le le hk'a shuˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ. Awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ chaw le mvuhˇ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ, จังหวัดตาก hpawˇ mehˍ le mvuhˇ hpawˇ k'ai ve naˉ, ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ chaw awˬ na hpawˇ naˉ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ na hpawˇ k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpawˇ meuˆ huiˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ te leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ k'awꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ awˬ taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ aˬ laˬ hk'e 2 meˆ taˍ leh 3 meˆ hk'e heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Te aˉ leh kaꞈ le te yaꞈ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนยางิ k'oˆ ve teˇ diˬ nawˬ awˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนยางิ k'oˆ ve chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ 10 g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. Aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า leh iˉ kaˆ chaw hpu daꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Maˇ hawꞈ daꞈ taˍ ve le. Aˬ miˍ iˉ kaˆ hpu maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, iˉ kaˆ kaꞈ aˬ miˍ hpu maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ jaˆ ve law k'o kaꞈ haˆ g'a gu ve le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า tcuhˉ keu kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ miˍ caˆ hpawˇ law k'o haˆ g'a gu ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ jaˆ ve law k'o, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo loꞈ e ve law k'o, aˬ miˍ chawˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui laꞈ sheh kaꞈ le, hk'a dehꞈ suhˆ ve heꞈ htaˇ le, aˬ miˍ daꞈ yehˇ hkui mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ naˉ yuˬ tcuhˆ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o laꞈ sheh nehˇ a law k'o kaꞈ, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า chawˆ la ve mehˍ. Shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ te k'o le, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ chawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อน chi kaꞈ le awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hehˇ k'ai leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ ve naˉ le พายุไต้ฝุ่น k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุไต้ฝุ่น k'awꞈ hpehꞈ tsuhˇ veu leh, nuˇ awˬ kawꞈ haiˉ laˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˇ hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ caꞈ poˍ tcuhˉ leh k'ai dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'ai dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi leh le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ nyi sheˍ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนยางิ chi le maˇ heuˆ la lawˬ le. Awˬ bon daꞈ a le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve law k'o lehˬ, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ gaˬ la k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceh kaꞈ laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ-aw ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo heh jaˇ ve chi hk'e teˇ diˬ k'awꞈ heuˆ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ nyi leh haꞈ shaˉ laˇ ve leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ iˉ kaˆ luˉ baˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o-e le, saˍ maˇ te-a kaꞈ faˆ caˇ peuˬ-e ceˇ, caˬ te-a kaꞈ faˆ teˇ caˇ peuˬ laˇ ve ceˇ, chi hk'awꞈ hk'e le faˆ peh ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve le. Saˍ maˇ kaꞈ teˇ pawˆ te kaꞈ nyiˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ te ve ceˇ, faˆ caˇ peuˬ-e leh naˉ le, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'awꞈ te-a ve te k'o-e, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ baˬ peuˬ ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ ma g'a caˇ tuˬ, teˇ hk'awꞈ ma muiˬ vaˇ taˍ ve jeˬ shehˍ tuˬ awˬ pon dawˇ-a ve kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ iˉ kaˆ hk'aˇ suh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kehˇ maˍ laˇ ve cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ heˆ le. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ k'o le, ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh awˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh le, ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awˇ nyi hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 70% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi law k'o, 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ lawˬ mehˍ le cawˬ maˇ law, 40% taˍ leh 60% ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% te leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% te leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ, 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ maiˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te k'o maˇ laˬ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw k'o maˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naˆ a ve toˉ k'o hpehꞈ mawˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ naˆ aˉ k'o baˇ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ haw jaˇ k'oˆ ma le. Haw jaˇ le chi beuꞈ mehˍ haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ-oˬ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn k'ai yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ผอ.สำนักงบประมาณ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve naˉ, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le peuˬ laˇ ve นายกเศรษฐา teˇ g'aˇ htaˇ law k'o le, ดิจิทัลวอลเล็ต te piˇ laˇ tuˬ te a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo ดิจิทัลวอลเล็ต le yehˇ k'ai tuˬ ve guˇ pi kaꞈ te maˇ g'a heꞈ leh le, mawˇ hawˇ kuiˬ teˇ hpaˍ le guˇ pi เงินดิจิทัลวอลเล็ต haꞈ yuˬ tuˬ ve kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le te maˇ taiˇ ve naˉ, te maˇ g'a ve maˇ heˆ le k'oˆ piˇ law le, te maˇ taiˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpu piˇ laˇ tuˬ ve chi lehˬ, เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le, เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง le นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล yawˇ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ chaw hpu งบประมาณ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ le, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ piˇ k'ai g'a tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh le คนพิการ teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ le คนพิการ leh กลุ่มเปราะบาง leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายกรัฐมนตรี kaꞈ yaˇ nehˬ le, a shaꞈ kaꞈ ngaˬ ma kaꞈ maˇ cawˬ heꞈ naˉ le, yaˇ nehˬ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธาร le ชินวัตร le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ peuˬ aˉ leh tawˆ la leh le นักข่าว teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ ve chi lehˬ, 100 เปอร์เซ็นต์ yoˬ ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve naˉ, g'a tuˬ yoˬ ceˇ le chaw นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve tawˇ hkawˇ naˉ le. Hk'e k'o hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le กลุ่มเปราะบาง leh awˬ ผู้พิการ teˇ hpaˍ htaꞈ le peuˬ leh aˉ htaˇ k'o เงินดิจิทัล te piˇ laˇ tuˬ te a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le maˇ g'aꞈ mi-o ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ tiˉ hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw le บัตรคนจน cawˬ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve le, hk'e te leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ le คนพิการ teˇ hpaˍ naˉ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ 1450000 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 135000 hpaˆ le hk'e te leh คนพิการ kaꞈ 10000 g'aˇ naˉ hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ piˇ g'a tuˬ ve lehˬ le 1450000 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve บัตรคนจน g'a ve naˉ le 135000 g'aˇ hk'e cawˬ ve law. Hk'e te leh le คนพิการ naˉ ระบบ awˬ hk'aw lo awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ leh บัตรพิการ hk'a dehꞈ cawˬ ve 10000 g'aˇ le chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o naˉ le chi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี yawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkawˇ k'oˆ la k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui คณะรัฐมนตรี le caꞈ tanˇ peuˬ a laˇ k'o le chi 10 k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo le 15 nyi awˬ leuˉ chi maˇ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui leh caꞈ tanˇ peuˬ a laˇ k'o naˉ le yawˇ นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ hk'a biˇ g'a laˇ k'o yawˇ teˇ pawˆ tiˉ le kanˉ te k'ai g'a laˇ k'o le chi awˬ lawˉ naˍ baꞈ te naˉ le yawˇ hui peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ taˍ ve le นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ htaꞈ caˇ veu laˇ ve โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le yawˇ hui รัฐบาล g'a te ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le นโยบาย teh a ve naˉ le hk'e k'o chi ve aꞈ teˇ pawˆ tiˉ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ hk'e htaˇ gaˬ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu hk'aˬ hk'e te g'a ve, hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ ve le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hto tzuhˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi 10000 baꞈ ve chi lehˬ le awˉ lawˉ teˇ moˍ awˬ tehˬ awˬ na g'a k'ai tuˬ ve lehˬ le hpu g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Le hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh คนพิการ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 145000 g'aˇ chi teˇ moˍ le, chi teˇ moˍ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ moˍ mehˍ g'a ลงทะเบียน ve leh a k'oˆ k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le nawˬ hui ve ข้อมูล ฐานข้อมูล hk'a peu-eˬ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le chi awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a k'ai tuˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, chaw g'a ve hpawˇ k'oˆ a shaˍ le, a mvuhˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e te g'a gu hehˇ a cawˇ ve le, a ma a ma g'a te a cawˇ ve naˉ le, a mvuhˇ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o le, k'awꞈ piˇ g'a k'ai tuˬ ve lehˬ, 10 ha pa htaˇ le, k'awꞈ piˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o, 30 laˬ g'aˇ le, teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ le. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 10 ha pa htaˇ, oˇ hk'e htaˇ e leh g'a piˇ laˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'aˇ nyi a nyi k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ toˉ k'o maˇ heˆ heˆ naˉ. Hk'e k'o, le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ เงินดิจิทัล g'a tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh hpu g'a tuˬ ve laˇ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ k'o hpu piˇ leh, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ a k'o hpu maˇ piˇ ve law k'o, le, maˇ hawˍ daꞈ la hehˉ k'oˆ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a ma te le k'oˆ k'o, a shu kaꞈ hpu heuˆ gaˇ ve le, เงินดิจิทัล aꞈ kehˉ hpu heuˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, k'oˆ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve naˉ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ kaꞈ hpu g'a ve law k'o, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ hpu lehˬ teˇ hkuˇ piˇ laˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ naˉ le k'oˆ k'o naˉ, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ teˇ moˍ kaꞈ naˉ le, awˉ lawˉ chi hpu 5000 baꞈ piˇ laˇ leh le, awˬ leuˉ 5000 baꞈ law k'o le, ดิจิทัล k'awꞈ te piˇ laˇ k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ le, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve chi, a mvuhˇ teˇ hkui yawˇ hui รัฐบาล caꞈ tanˇ g'a peuˬ a laˇ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi a nyi k'o le, teˇ moˍ hpu g'a leh teˇ moˍ hpu maˇ g'a ve law k'o le, a ciˉ maˇ hawˍ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi a nyi ve law k'o naˉ le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ hpu teˇ hkuˇ maˇ g'a, teˇ hkuˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkuˇ ดิจิทัล te piˇ laˇ kaꞈ teˇ hkuˇ lehˬ hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ hk'aˇ nyi a nyi k'o le, hk'e k'o, chi ve kaꞈ nyiˇ pfuhˆ te piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le chi 9 ha pa awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve teˇ moˍ lehˬ le, กลุ่มเปราะบาง le, คนพิการ teˇ moˍ naˉ, 145000 g'aˇ chi teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a tuˬ law le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, คนพิการ บัตร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ k'oˆ le, บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล nawˬ hui ve ฐานข้อมูล cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o teˇ ha pa le le, le บัตรคนจน law k'o kaꞈ le teˇ ha pa le le nawˬ hui mawˇ pa caˇ tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ a ve, le คนพิการ teˇ moˍ law k'o kaꞈ teˇ ha pa le le, le คนพิการ hpu teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ tiˉ le keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le nawˬ hui ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le hk'e k'o keu laˇ ve law k'o le, nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le chi teˇ hkui le, chaw liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chi nyi tehˆ nyi taˍ ve naˉ le nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Teˇ hk'aˇ law k'o le tawˇ pa te k'o, บัตรประชาชน yehˇ ve a lehˉ chi teˇ hkui nawˬ hui บัตรคนจน mawˇ pa caˇ ve, oˇ ve law k'o le บัตรคนจน บัตรประชาชน hk'aw keu laˇ ve law k'o nawˬ hui บัตร ka leh le nawˬ hui teˇ ha pa ve 300 baꞈ mawˇ pa caˇ ve hk'e le, บัตรประชาชน ka leh g'a pa caˇ ve ceˇ le hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a naˉ le บัตรประชาชน hk'aw keu laˇ ve law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le nawˬ hui hpu yuˬ tawˆ g'a tuˬ naˉ le เงินสด k'oˆ ve le hpu piˇ laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le คนพิการ บัตร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน พร้อมเพลย์ caˇ oˬ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le maˇ oˬ ve caˇ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ law k'oˆ ma le พร้อมเพลย์ บัตรประชาชน leh awˬ ธนาคาร maˇ caˇ ve naˉ. Le hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˬ ve law k'o, maˇ g'a ve chi chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ. Le teˇ hpaˍ g'a teˇ hpaˍ maˇ g'a ve le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve naˉ. Le neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o, neˉ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le บัตรประชาชน chi le nawˬ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี a le บัตรประชาชน a บัตร mehˆ caˇ maˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le teˇ hpaˍ caˇ oˬ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu g'a ve le ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ พร้อมเพลย์ บัตรประชาชน caˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ ca beuꞈ e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ le บัตรคนจน mawˇ pa caˇ ve 100 pa ve 300 baꞈ chaw pa caˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shu hpu g'a ve le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ บัตรคนจน teˇ moˍ a le 100 pa ve 100 100 piˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a ve teˇ moˍ chaw le พร้อมเพลย์ le พร้อมเพลย์ k'oˆ ve บัตรประชาชน leh ธนาคาร le maˇ caˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hpu keu laˇ maˇ g'a ve ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na g'a le. Chi teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ na g'a-oˬ le, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ พร้อมเพลย์ maˇ caˇ ve lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e a suhˍ leh ธนาคาร le สมุดบัญชี hk'a dehꞈ yuˬ k'ai mehˍ. Nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพลย์ ca caˇ ve law k'o le สมุดบัญชี leh บัตรประชาชน le hk'a dehꞈ yuˬ k'ai le. Hk'aˬ ve teˇ ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ le, hk'aˬ ve teˇ ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ พร้อมเพลย์ caˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o บัตรประชาชน ธนาคาร le บัตรประชาชน caˇ ve naˉ, tawˇ pa haˉ te yawˇ hpu baꞈ oˇ keu-a laˇ k'o, nawˬ ve บัตรประชาชน hk'aw nyiˉ keu-a laˇ k'o naˉ le, teˇ pawˆ teˇ hpu chaw le awˬ nawˬ ธนาคาร บัตรประชาชน caˇ daꞈ ve teˇ pawˆ teˇ oˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve naˉ, chi hk'e te piˇ laˇ ve law k'o, nawˬ ธนาคาร awˬ k'ai leh le nawˬ พร้อมเพลย์ caˇ ve บัตรประชาชน caˇ ve ธนาคาร mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve ธนาคาร k'o maˇ loꞈ la mehˍ le. พร้อมเพลย์ chi บัตรประชาชน caˇ ve le oˇ ve teˇ maˬ le พร้อมเพลย์ caˇ ve oˇ ve awˬ บัญชี awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ k'ai leh nawˬ hpu baꞈ beuꞈ tawˆ la g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi le รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ wehˆ daꞈ ve yoˬ le. K'oˆ daꞈ wehˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ te leh le บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le 10000 baꞈ keu laˇ leh baꞈ yuˬ leh ca pa caˇ ve law k'o le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ le chi ve yehˇ g'a tuˬ ve naˉ le, yehˇ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ gu maˇ g'a heꞈ ceˇ guˇ piˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le hpu baꞈ เงินดิจิทัล chi teˇ hpaˍ pa tuˬ ve guˇ piˍ ehˉ le chi teˇ hkui te maˇ g'a heꞈ ceˇ, te maˇ taˇ-oˬ ve naˉ awˬ lawn k'o chi 900 pa awˬ hk'aw lo งบประมาณ chi 2567 hk'awꞈ ve awˬ 900 pa chi awˬ hk'aw lo haˆ g'a yehˇ peuˬ ve, maˇ yehˇ ve law k'o hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ hk'awꞈ keu ve le. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ hkui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ kanˉ taˍ te ve kaꞈ yawˇ hui นโยบาย le โครงการ chi teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ haˆ te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ yaꞈ nyi k'oˆ daꞈ wehˆ daꞈ ve a na nyi k'o le, tawˇ pa haˉ te leh บัตรคนจน awˬ hk'aw lo keu laˇ leh บัตรประชาชน hk'aw keu laˇ leh nawˬ hui ca pa caˇ ve law k'o le yawˇ hui mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti leh awˬ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo guˇ piˍ chi teˇ maˬ le yehˇ tuˬ ve kaꞈ te maˇ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hk'aˇ chi awˬ maˇ g'a hehˉ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hk'aˇ hpehꞈ maˇ g'a hehˉ ceˇ, chi hehˉ ceˇ mehˍ le 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o เปอร์เซ็นต์ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpehꞈ k'ai maˇ ve awˬ teˇ hk'aˇ chi awˬ le nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui บัตรประชาชน le ธนาคาร พร้อมเพลย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ ve naˉ le, hpu baꞈ keu laˇ ve law k'o hpu baꞈ ca beuꞈ e leh nawˬ aˬ ma vuiˬ gaˇ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hk'aˇ g'a tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ le บัตรคนพิการ cawˬ ve le ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพลย์ บัตรประชาชน maˇ g'a caˇ heꞈ ve law k'o naˉ le, haˆ ca caˉ teh aꞈ mehˍ. Tawˇ pa haˉ te leh shu hpu le teˇ pawˆ tiˉ พร้อมเพย์ บัตรประชาชน caˇ ve บัตรคนจน hk'aw keu laˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui kiˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ awˬ lawn k'o gu heh-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o shu keu-a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ, บัตรคนจน g'a ve บัตรประชาชน leh ธนาคาร naˍ baꞈ mehˆ chi maˇ caˇ ve law k'o, hpu baꞈ loꞈ la maˇ g'a ceˇ le. Tawˇ pa te leh shu hpu baꞈ ธนาคาร hk'aw keu laˇ k'oˆ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ kaꞈ le gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve law k'o, 9 ha pa awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ-e leh le, Google naˉ le awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ keu piˇ-a nyi le. Liꞈ bvuhꞈ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ bvuhꞈ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ kaꞈ te k'ai-a le, maˇ heˆ k'o k'oˆ laˇ maˇ g'a law le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh le, liꞈ htawˆ keu piˇ-a le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ link oˇ ve tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e te k'o ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ-e le. Hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ le, hk'e te leh ตรวจสอบข้อมูล teˇ hk'aˇ nyiˉ piˇ-a le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ leh meuˇ awˬ cawˬ laˇ ve le, nawˬ ve ธนาคารบัญชี cawˬ พร้อมเพย์ caˇ-oˬ k'oˆ leh le, teˇ maꞈ keu-a laˇ ve ธนาคารบัญชี maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ k'uˉ lo k'awehꞈ taˆ laˇ ve law k'o lehˬ, nawˬ ve บัตรประชาชน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, oˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ง่ายๆ k'oˆ lo naˉ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve teˇ ha nyiˇ ha, teˇ ha pa le le hpu piˇ laˇ hpu g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o พร้อมเพย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, hpu baꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ le, ธนาคารบัญชี hpaw ve cawˬ ve law k'o le, nawˬ oˇ ve ธนาคารบัญชี awˬ k'uˉ pehꞈ naˉ le, hk'e te leh บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ k'e le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ cawˇ le k'oˆ k'o le, บัตรประชาชน le ธนาคาร awˬ hk'aw lo ve พร้อมเพย์ caˇ k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e g'a k'oˆ piˇ ve mehˍ le. Chi ve บัตรประชาชน le ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ caˇ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve law k'o le, เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ naˉ le, yawˇ hui liꞈ te leh awˬ sehˉ kaꞈ g'a htuˇ ve le. Ngaˬ pa ngaˬ e k'o liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o laꞈ naw peuˬ g'a nyiˉ keu ve naˉ, oˇ hk'e g'a te ve le. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ k'o le, chi yawˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ nawˬ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo caˇ laˇ k'o le, tawˇ pa te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le 10000 baꞈ ve hpu keu-a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ le nawˬ ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve บัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw taˇ law chehˇ loˬ le. บัญชี maˇ cawˬ ve chaw law k'o บัญชี g'a hpaw ve naˉ, hk'aˬ teˇ ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, บัญชี cawˬ ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ บัญชี maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a ciˉ te sha ve lehˬ le, ธนาคารออมสิน ธ.ก.ส. le กรุงไทย chi teˇ hpaˍ te sha le. Awˬ lawn k'o chaw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve kaꞈ teˇ kuiˬ leh เอกชน ve kaꞈ teˇ kuiˬ ve htaꞈ pa taw caˇ daꞈ sha le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัญชี maˇ g'a hpaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a hpaw leh teˇ pawˆ tiˉ le บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ caˇ le. Oˇ hk'e k'o nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu teˇ hpaˍ ga laˇ ve law k'o le, nawˬ ve บัตรประชาชน บัญชีธนาคาร พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve le. Peuˬ laˇ htaˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu leuˉ-a ve maˇ jaˇ k'oˆ ve le. พร้อมเพย์ haˆ caˉ hpu keu laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ suhˍ leh maˇ ca caˇ-e ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ ve hpu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o haˆ chehˇ-a nyi leh le ธนาคาร leh awˬ บัตรประชาชน naˉ le พร้อมเพย์ hk'a dehꞈ caˇ tehꞈ-a le g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu keu laˇ ve laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve law k'o kaꞈ naˉ le te sha tuˬ awˬ pon le caˇ tehꞈ-a ve lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh awˬ คนพิการ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a peu-eˬ 145000 g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ law k'o chi teˇ hkui g'a gu heh-a cawˇ ve lehˬ chi hk'e yoˬ le. Peuˬ aˉ leh ngaˬ hui ธนาคาร ngaˬ hui ceˇ ธนาคาร ceˇ peuˬ aˉ leh ngaˬ hui le บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve law k'o le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน ceˇ le chi, 15 nyi le k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ le. Maˇ ลงทะเบียน ve law k'o le oˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo baꞈ ka leh g'a ลงทะเบียน ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ e ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน mehˍ le chi k'awˇ ha pa 15 nyi g'uˇ suhˍ ceˇ. Nawˬ hui ลงทะเบียน leh le naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ maˇ taˆ la ve law k'o kaꞈ le haˆ gu mehˍ le ข้อมูล maˇ cawˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ haˆ gu mehˍ le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ le nawˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน peuˬ leh ข้อมูล cawˇ ve law k'o, nawˉ e ve chi le naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ htaꞈ chehˇ a laˇ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ sehˆ teˇ hk'aˇ chehˇ a laˇ ve yoˬ mehˍ le. พร้อมเพย์ ceˇ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ sehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ sehˆ chi hk'e maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o le nawˬ ลงทะเบียน ve maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ. Chaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o haˆ g'a gu ve 15 nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ gu ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการบัตรสวัสดิการ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi g'a maˇ g'a ve chi 22 nyi htaˇ law k'o le แอปทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'awꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 22 nyi gaˬ leh awˬ le naˍ baꞈ awˇ a teˇ hk'aˇ e ceh nawˉ e choˬ kaꞈ ceh hk'aˇ laˇ k'o le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a ve yoˬ le. Naˍ baꞈ awˇ chehˇ a laˇ k'o le hk'e te leh naˍ baꞈ ngaˇ taˆ la peuˬ a laˇ k'o naˉ ngaˇ hk'a gaˬ nawˉ e taˆ la peuˬ a laˇ k'o g'a oˬ ve yoˬ le. G'a oˬ ve chaw naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve g'a maˇ g'a ve le 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o nawˬ hui chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. แอปทางรัฐ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง leh g'a สมัคร heꞈ ve mehˍ le. Nawˬ hui ข้อมูล leh awˬ maˇ biˇ lawꞈ ve law k'o, nyi aꞈ ceh k'aˉ laˇ ve law k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh nyi a nyi le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo สมัคร maˇ สมัคร ve le. สมัคร awˬ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ แอปทางรัฐ loꞈ e kaꞈ nawˬ ve awˬ meh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve mehˍ le. Chaw โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve mehˍ. Hk'e te leh โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve le. โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน kaꞈ maˇ cawˬ leh, บัตรคนจน kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o naˉ le, chi teˇ moˍ law k'o, 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ le, 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ, ธนาคารกรุงไทย ธ.ก.ส. ออมสิน le, maˇ heˆ kaꞈ cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน kuiˬ hpaw a laˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve a ma le, บัตรประชาชน hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le. Chi ve awˬ le, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ leh awˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ law k'o le, 16 nyi k'awˇ ha pa htaˇ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpaw a laˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ le maˇ g'a la ve a, ce aˉ la ve a, hkiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o na bvuhˆ jaˇ, k'oˆ diˇ chehˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, taˇ diˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, le na laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ปีงบประมาณ lehˬ chi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo peu eˬ ve yoˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล ปีงบประมาณ naˉ hk'e k'o, 2568 hk'awꞈ ve ปีงบประมาณ law k'o le, suhˉ awˬ 10 ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve ปีงบประมาณ hpu teˇ hpaˍ le, งบประมาณ teˇ hpaˍ maˇ tiꞈ te leh jiˬ cheˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, งบประมาณ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ paw la ve aꞈ g'a ga hu ve งบประมาณ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ hpu piˇ chehˇ ve, hk'o piˇ ka hpu teˇ hpaˍ piˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ le, 10 ha pa awˬ hk'aw lo งบประมาณ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ na-e ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jiˬ daꞈ leh awˬ piˇ งบประมาณ le 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ jiˬ daꞈ teh peuˬ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี naˉ le ครม. awˬ hk'aw lo jiˬ daꞈ leh awˬ jiˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve laiˉ yaˇ cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui taˍ-oˬ ceˇ mehˍ le, บัตรประชาชน teˇ k'uˉ kaꞈ leh le ngaˬ hui naˬ ve a naˬ a tcuhˉ tcuhˉ-e ve le, 30 a naˬ hpaˆ naˉ le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ leh tcuhˍ te ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˍ teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve yoˬ. บัตรทอง 30 บาท g'a ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ hk'awꞈ ve sehˆ pawˆ tcuhˍ te hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui สปสช. naˉ le tcuhˍ te kuiˬ คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ daꞈ ve laiˉ kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o nawˬ hui หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le app oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve hk'aˬ ve nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ คลินิก le สปสช. บัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ maˇ pawˇ ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. App เป๋าตัง awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ le Line หมอพร้อม k'oˆ ve le Line kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ Line สปสช. kaꞈ le nawˬ hui loꞈ-e leh le chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ-oˬ, chi โครงการ le บัตร 30 บาท, 30 บาท ve aꞈ caˇ daꞈ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ maˇ k'oˆ คลินิก teˇ hpaˍ le nawˬ hui chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve pawˇ-a ve cawˬ ve le awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ le le hk'a peu-eˬ pawˇ-a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le สปสช. naˉ le caˇ daꞈ taˍ ve คลินิก teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, บัตรประชาชน teˇ k'oˆ-e ceh tiˉ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui บัตร yuˬ leh maˍ piˇ ve law k'o le, คลินิก สปสช. awˬ hk'aw lo pawˇ-a ve คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve, ca tcuhˉ tsuhˇ ve maˇ k'oˆ, tcuhˍ hk'ehˇ gehˆ baˬ ve, haˉ pui mui gehˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ, maˇ k'oˆ le, tcuhˍ naˬ leh g'awˬ baˬ cawˇ k'o kaꞈ g'awˬ baˬ hpehꞈ ve le. Teˇ hk'awꞈ ve sehˆ pawˆ te g'a ve ceˇ le บัตรทอง awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สิทธิ์ประกันสังคม maˇ yehˇ-a ve chaw le, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ ve สิทธิ์ maˇ yehˇ-a ve chaw law k'o, Htaiˇ ve บัตร cawˬ ve law k'o, สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo geh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, สปสช. geh awˬ pawˇ-a ve law k'o, a tcuhˉ tcuhˉ naˬ ve, uˉ k'oˍ naˬ ve, tcuhˍ ve, g'uˇ piˍ naˬ ve le, chi hk'e ve maˇ naˬ jaˇ ve a naˬ 31 yaꞈ hk'e cawˬ law le oˇ ve hpehꞈ-a ve a naˬ teˇ hpaˍ naˉ le, maˇ naˬ jaˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ le. Naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ le คลินิก teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ สปสช. pawˇ-a ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca caˉ daꞈ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ca tehˆ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ yaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Aˬ meuˍ shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ-a. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh nyi la chehˇ ve 2000 g'aˇ taˆ la law le. Hk'e te leh YouTube paˇ awˬ kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la law mehˍ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o comment kaꞈ a tcuhˇ g'a shaˍ le teˇ g'aˇ hto loꞈ la law. Hello, hello, hello. โทรศัพท์ te loꞈ la leh tawˇ e maˇ k'awꞈ yaw le. Hk'aˬ hk'e le naˉ, tawˇ maˇ yaw ve chi le. Awˬ hk'e le maˇ yaw k'o yaꞈ piˇ naˉ le. Hk'e k'o, comment g'a shaˍ le, paoˇ laˇ tuˬ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, comment g'aw k'ai chehˇ a htaˇ le, cawꞈ naˍ uˉ k'oˍ naˍ le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o le, hpehꞈ yaw bawꞈ sehˇ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ le migraine taˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. OK le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la-oˬ law. Chi teˇ pawˆ kaꞈ te loꞈ la kaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ k'o lehˬ maˇ haꞈ laˇ-oˬ mehˍ laˇ. Le haꞈ piˇ a shaˍ le. Hello, hello. Eˬ, aˬ ma le naˍ. Hk'aˬ hk'e naˉ, a hpuˇ te a ve laˇ nawˬ hui. Caˇ laˇ k'o chehˇ a nyi k'oˆ yehˬ chehˇ a nyi, chehˇ a nyi yaˇ chehˇ ci a nyi laˇ, caˇ ma caˇ ve laˇ. Nawˬ peuˬ laˇ htaˇ oˇ hpu sehˆ ha baꞈ shu piˇ laˇ g'a-oˬ laˇ, oˇ ve g'a-oˬ law k'o. Eˬ, oˇ ve g'a-oˬ k'o caˇ-oˬ ve yoˬ, caˇ-oˬ ve yoˬ, oˇ ve g'a-oˬ k'o eˬ laˇ. Eˬ, OK, OK, OK. Eˬ, OK, OK. Hello. โทรศัพท์ eˬ, โทรศัพท์ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve neˬ. Eˬ, aˬ mvuhˬ shawˉ pawˍ htaˇ ngaˬ te laˬ mehˍ laˇ, nawˬ ve beu aˬ mvuhˬ htiˇ yuˬ g'a yuˬ cawˇ leh shawˉ pawˍ htaˇ eˬ laˇ. Eˬ, OK, OK, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Eˬ le, hk'e k'o chi teˇ hkui le comment kaꞈ tcuhˉ g'aw k'ai shaˍ le comment kaꞈ le, a lo สุวิจักร uiˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, สุทธิพร kaꞈ le, Kawˍ suiˉ kaꞈ le, Ehˉ cha sehˉ siˉ kaꞈ le, awˬ meh g'aw hpiˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. Caˍ vaꞈ, caˍ beh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, ดองคำ นายคัน kaꞈ le, ตะวัน kaꞈ, Taˇ laˇ Laˇ huˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, AS kaꞈ le, San sui kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, Aˉ hpehꞈ kaꞈ, มินิวัน kaꞈ le, สุภาชัย และจะกอ kaꞈ le, OK ค่ะ ceˇ, สุภาชัย ดวงแก้ว kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ piˍ kaꞈ le Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ g'a laˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ g'a laˇ. Laˇ huˍ yaˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Doris สุรพงษ์ มะลิ สุรพงษ์ le, วันชัย k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ, Uˉ sai kaꞈ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve hehˉ, Uˉ weiˍ sai k'oˆ laˇ, Daˍruˇni kaꞈ le, Caˬ heh พอรี่ สวนี le, พฤหัส คีรีมณีชัย meh hawˉ shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. พอรี่ kaꞈ le awˬ viˉ ma na tehˉ Laˇ huˍ k'oˆ leh chehˇ sha chehˇ awˬ meh ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ 2000 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ k'o 1100 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ luˇ awˬ lawn le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha le, le, Messenger hpawˇ htaˆ la mehˍ le. Naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw law k'o, a pa caˬ lonˉ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ le. Ha lehˬ ve yoˬ le, a pa caˬ lonˉ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve kaꞈ, San Francisco hpawˇ chehˇ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a ve ceˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ meunˍ g'a law mehˍ le, nawˬ hui awˉ lawˉ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ k'o baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ leh le, nawˬ hui g'a caˇ k'o pehˬ caˍ laˇ mehˍ. Nawˬ hui awˉ lawˉ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, maˇ kehˬ awˬ le, ngaˬ pa ngaˬ e baꞈ hk'aw co cawˬ leh yawˇ geh awˬ a tcuhˉ pehˆ ca heˍ ve naˉ le. Le, baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a ve ceˇ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 10 ha pa hk'e htaˇ g'a heˆ ceˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ chi baꞈ hk'aw cawˬ leh hk'o piˇ ka teˇ moˍ awˉ lawˉ g'a ve ceˇ. Hk'a dehꞈ gu hehˉ a loˬ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี kaꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, g'a tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ jaˇ oˬ naˉ le. Hk'e k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน heˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ลงทะเบียน mehˍ. Mvuhˇmiˬ jeˬ cha k'o kaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ g'a cha ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a caˇ htaˇ k'o hk'a shuˍ ehˍ pehꞈ caˇ, jeˬ cha kaꞈ teˇ geh g'a cha k'ai ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ ลงทะเบียน maˇ heuˆ k'oˆ ve naˉ, maˇ heuˆ kaꞈ teꞈ chiˇ maˇ e naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve jeˬ cha k'o nawˬ kaꞈ teˇ geh g'a cha ve le. Shu g'a kaꞈ nawˬ maˇ g'a ve kaꞈ nawˬ kaꞈ jeˬ g'a shehˍ ve naˉ le. Mvuhˇmiˬ ve jeˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo chi 15 nyi le 9 ha pa awˬ hk'aw lo haˆ ลงทะเบียน mehˍ. Awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน ve maˇ k'awꞈ tzuhˆ ceˇ. Hk'e k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน ve teˇ moˍ k'o 16 nyi 9 ha pa te leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve awˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 1 ha pa hk'e piˇ laˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ te le, awˬ yanˇ leh k'o dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, hpehˇ yawˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Tcuhˇ g'uiˬ kaꞈ peuˬ a paˇ awˬ tawˇ yaw jaˇ e leh le teˇ na le gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ